Madame la ministre, chère Anne-Grete, mesdames et messieurs, bonjour à tous. Nous avons à l'instant même eu une discussion très fructueuse avec la ministre fédérale de la Défense, Annegret Kramp-Karrenbauer, qui s'inscrit dans le prolongement du Conseil franco-allemand de défense et de sécurité qui s'était tenu le 5 février et que nous avons prolongé dans le cadre d'une audition commune que nous avons tenue vendredi devant l'Assemblée parlementaire franco-allemande. Et je dois vous dire que c'est un immense privilège pour moi de pouvoir accueillir aujourd'hui Madame Kramp-Karrenbauer ici à Paris. Je la remercie d'avoir accepté mon invitation car cela fait presque un an que nous ne nous étions pas rencontrés physiquement. Et je puis vous dire que reprendre des relations normales, certes avec un masque, mais normales, c'est d'une grande aide et c'est surtout un grand plaisir. Cette visite, c'est d'abord le signe d'une grande confiance mutuelle et d'un partenariat opérationnel éprouvé entre nos deux pays. Au Sahel, où j'étais il y a quelques semaines, nos soldats sont engagés ensemble pour la formation des forces armées sahéliennes. L'engagement significatif de la Bundeswehr et l'augmentation à venir du contingent allemand au sein de la mission de l'Union européenne EUTM Mali est complémentaire de notre engagement, notamment au travers de la Task Force Takuba. Plus que jamais, l'Europe se mobilise contre le terrorisme et l'Europe se mobilise pour garantir notre propre sécurité. Alors j'espère que les mandats parlementaires allemands pour la participation de la Bundeswehr à la MINUSMA d'une part et à EUTM Mali d'autre part seront prolongés. Cette visite, c'est aussi le signe d'une relation franco-allemande très forte qui, malgré la crise sanitaire, s'est approfondie et constitue aujourd'hui le moteur de l'Europe de la défense. La relation franco-allemande, c'est la figure de proue de l'Europe. C'est l'alliage du meilleur de nos deux pays au service de quelque chose de bien plus grand, au service de l'Europe et de la sécurité de ses 447 millions de citoyens. D'ici quelques mois, la France prendra la présidence du Conseil de l'Union européenne et nous aurons à cœur de conduire à leur terme les travaux de la boussole stratégique initiée par l'Allemagne. Cette continuité entre nos deux présidences est révélatrice de l'ambition commune que nous avons pour l'Europe de la défense. Nous serons d'ailleurs en fin de semaine ensemble à Lisbonne pour en discuter avec nos homologues européens. Je crois qu'il ne faut pas sous-estimer ce qui est en train de se passer, car c'est inédit. C'est en effet un travail qui permettra à l'Union européenne d'avancer vers une souveraineté plus importante dans les domaines de la sécurité et de la défense. Ce travail de boussole stratégique sera donc fondateur pour une Europe de la défense plus forte au sein d'une alliance atlantique ainsi renforcée. Alors nous en sommes convaincus, il n'y a pas d'Europe de la défense forte sans industrie européenne de défense. Nous poursuivons depuis 2017 un objectif extrêmement ambitieux, doter nos armées respectives d'un nouvel avion de combat commun, et pas seulement un avion, mais en vérité c'est de tout un système complet aérien du futur dont nous parlons. Je veux évidemment parler du SCAF. Ce projet est fédérateur et nous le menons aussi avec l'Espagne. Alors ce projet, c'est bien sûr des équipements dont nos armées ont besoin, et je souligne qu'il s'agit d'un besoin impérieux, mais c'est aussi un projet industriel de dizaines de milliards d'euros, de dizaines de milliers d'emplois,
avec des perspectives à l'exportation. Mais au-delà de tout cela, c'est avant toute chose un projet politique. C'est surtout et avant tout la volonté de la France et de l'Allemagne de donner le meilleur à nos armées et de bâtir cette Europe de la défense que nos deux pays appellent de leur vœu. Nous savons très bien, l'une comme l'autre, que sans volonté politique, le SCAF ne pourrait pas décoller. Alors cette visite, c'est enfin la preuve de cette volonté forte. C'est un signal envoyé à la France, à l'Allemagne, mais aussi à l'Europe, de notre détermination à y arriver ensemble. J'ai eu l'occasion de le dire récemment, nous savons bien qu'on ne fera jamais d'un Français un Allemand, ni inversement. Et d'ailleurs, cela n'aurait aucun sens, car la recette du succès de la relation franco-allemande, c'est précisément que nous apprenons l'un de l'autre. L'enjeu, c'est donc de dessiner ensemble les solutions. C'est ce que nous faisons aujourd'hui, c'est ce que nous ferons demain, et c'est ce à quoi nous continuerons de déployer toute notre énergie. Notre priorité aujourd'hui, c'est de mettre le SCAF en vol. Et nous pensons toutes les deux la même chose. Il nous faut un accord d'ici la fin du mois d'avril. Et j'ai confiance en nous pour y arriver ensemble. Et n'oublions jamais que les avions décollent toujours face au vent. Merci beaucoup. Ja, chère Florence, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich freue mich sehr, dass ich heute nach einem Jahr die Gelegenheit habe, Florence noch einmal persönlich zu sehen, nicht nur per VTC, nicht nur am Telefon zu sprechen und dass dies unter so auch strahlenden Wetterbedingungen hier in Paris möglich ist. Wir stehen vor enormen Herausforderungen. Florence hat einige davon schon genannt. Und diese Herausforderungen für Frankreich, für Deutschland, für uns alle in Europa, diese Herausforderungen werden wir nur mit der gemeinsamen Kraft des Westens bestehen können. Und deswegen ist mein Besuch heute in Paris für mich ein ganz wichtiger Abschluss und Höhepunkt auch einer Reihe von Gesprächen gestern in Brüssel und auch das Gespräch mit dem neuen amerikanischen Verteidigungsminister vor wenigen Tagen in Berlin. Denn auch wenn die Gesprächspartner unterschiedlich sind, die Fragen, die Herausforderungen ähneln sich sehr und wir alle arbeiten in unseren jeweiligen Verantwortungen an der Lösung dieser Fragen und damit an der Sicherheit für die Menschen in unserem Land, für die Menschen in Europa. Wir haben heute im Geiste unserer Freundschaft auch sehr offen über alle Themen gesprochen, über die strategischen Themen, über die Ausrüstungsthemen und dann auch darüber, wofür wir diese Anstrengungen alle unternehmen, nämlich dort, wo wir gemeinsam in Einsätzen eben uns für die Durchsetzung unserer Werte und für die Sicherheit von Menschen einsetzen. Strategisch gehen wir in eine sehr entscheidende Phase, in der Deutschland und Frankreich Hand in Hand arbeiten. Wir haben uns vorgenommen, zum ersten Mal in Europa ein gemeinsames großes strategisches Dokument zu entwickeln. Die Grundlage dafür haben wir gelegt während der deutschen Ratspräsidentschaft mit einer 360-Grad-Bedrohungsanalyse und ich darf mich da bei Frankreich, bei dir Florence, ganz herzlich bedanken, denn wir haben an diesem Projekt wirklich Hand in Hand gearbeitet. Jetzt geht es darum, zusammen mit den Partnern im Trio, mit Portugal, mit Slowenien, bis in die Präsidentschaft Frankreichs im nächsten Jahr hinein diese Debatte zu führen, in den Fragen, wie wir auf diese Bedrohungen reagieren wollen, was wir unter Resilienz verstehen, wie wir das umsetzen wollen, wie wir unsere Fähigkeiten sehen, aber eben auch unsere Partnerschaften und die Krisenbewältigung.
Und diese Frage soll dann unter der französischen Ratspräsidentschaft in ein Grundlagendokument gegossen werden. Und ich glaube, ein ganz wichtiger Bestandteil dieses Grundlagendokumentes wird natürlich auch die Frage sein, wie wir an diesen Themen als Europäerinnen und Europäer arbeiten, sowohl auf der Ebene der Europäischen Union, aber eben auch dort, wo wir mit den Amerikanern und anderen Partnern in der NATO zusammenarbeiten. Und diese beiden Prozesse, der Reflexionsprozess in der NATO und der Prozess um den strategischen Kompass, sie laufen zeitlich gesehen parallel. Und wir haben ein hohes Interesse daran, beide Seiten, Deutschland und Frankreich, dass wir uns mit den gleichen Herausforderungen beschäftigen und dass wir hier auch die guten Antworten geben, die deutlich machen, dass dort, wo es notwendig ist, wir zusammenarbeiten und dort, wo es geboten ist, Europa aber auch in Zukunft in die Lage versetzt wird, eigenständiger zu handeln, als das heute mit Blick auf unsere Fähigkeiten schon möglich ist. Dazu brauchen wir auch die Entwicklung eigener technologischer Fähigkeiten, nicht nur um Lücken jetzt zu schließen, sondern vor allen Dingen, um die neuen technologischen Herausforderungen der Zukunft beantworten zu können, und zwar von Europa aus beantworten zu können. Das ist der Hintergrund für das Kampfflugzeug der Zukunft, das gesamte System für FCAS und für die vielen anderen großen Rüstungsprojekte, über die wir heute auch gesprochen haben. Und FCAS, ja, ist eine ehrgeizige technologische Weiterentwicklung. Und FCAS ist natürlich nicht nur politischer Wille, es ist auch die ganz konkrete Kooperation von deutschen und französischen Unternehmen, mittlerweile auch von spanischen Unternehmen. Und natürlich gibt es in diesem Prozess dann auch sehr handfeste Interessen und Diskussionen. Das ist vollkommen normal, aber diese Diskussionen müssen auch geführt werden, weil nur sie und eine gute Lösung sorgen für eine tragfähige Basis für die nächsten Jahre. Und wir sind mitten in diesem Prozess sehr, sehr intensiv, man kann fast sagen Tag und Nacht, weil wir, und das ist der Besonderheit des parlamentarischen Jahres in Deutschland geschuldet, weil wir eben im Sommer den Abschluss, wenn Sie so wollen, den Parlamentsabschluss dieser Legislaturperiode haben und dann in nationale Neuwahlen gehen. Deswegen müssen die Vorlagen jetzt zeitlich so vorangetrieben werden, dass wir sie noch in das deutsche Parlament hineinbekommen. Das ist der feste Wille und darüber haben wir heute gesprochen. Und wir beide sind uns vollkommen einig, dass bis zum Ende April die Arbeiten dazu abgeschlossen sein müssen. Und wir haben von Anfang an gesagt, es ist vor allen Dingen Sache der Industrie, der Unternehmen, eine tragfähige Grundlage zu finden. Wenn wir von beiden Seiten, wenn wir von allen industriellen Partnern das Signal bekommen, das ist für uns ein guter Kompromiss, dann werden wir das auch politisch mittragen. Diese Fähigkeiten, sei es für die weitere Zukunft oder auch das, was wir heute ganz konkret brauchen, diese Fähigkeiten sind für uns auch die Möglichkeiten, mit denen wir gemeinsam in die Einsätze gehen. Und wir haben heute über einen großen gemeinsamen Einsatz, über eine große gemeinsame Herausforderung gesprochen, das ist die Sahelzone. Und wir haben über die Sahelzone in all ihren Facetten gesprochen, über den eigentlichen Antiterrorkampf, aber auch über die Notwendigkeit, mit dafür zu sorgen, etwa durch eine europäische Ausbildungsmission, dass eigenständige Streitkräfte aufgebaut werden können, dass eigenständige Streitkräfte ausgebildet, ausgerüstet werden können, damit Sicherheit und Stabilität in dieser so instabilen Region für die Zukunft gewährleistet werden kann, weil das ist die beste Voraussetzung dafür, dass den Terrorgruppen in dieser Region auch Einhalt geboten werden kann. In diesen Einsätzen arbeiten wir Seite an Seite. Wir arbeiten mit unterschiedlichen Schwerpunkten. Wir arbeiten im Rahmen dessen, was in Frankreich möglich ist und was in Deutschland der Deutsche Bundestag der Bundeswehr an Spielraum einräumt. Aber wir arbeiten immer gut eingestimmt und wir beide haben uns auch vorgenommen, wenn Covid das erlaubt, dass wir auch gemeinsam in die Sahelzone reisen wollen, um zu sehen, wie diese Kooperation vor Ort gemeinsam aussieht.
Das sind, glaube ich, Punkte, die deutlich gemacht haben, wir haben eine sehr intensive Freundschaft, eine sehr arbeitsreiche Freundschaft. Das ist keine Freundschaft, die nur oberflächlich sich mit den Themen befasst, die ganz einfach sind, sondern es ist eine Freundschaft, die so robust ist, so werthaltig ist, dass wir eben auch schwierigere und kontroversere Themen diskutieren können und lösen können. Und wann immer Deutschland und Frankreich in der Lage waren, auch von sehr unterschiedlichen Punkten heraus Kontroversen zu lösen und einen gemeinsamen Vorschlag zu machen, war dies eine gute Zeit für die europäische Weiterentwicklung. In diesem Geiste wollen wir die nächsten Monate und insbesondere auch die französische Ratspräsidentschaft unterstützen. Und ich freue mich auf die weitere Zusammenarbeit. Merci beaucoup. Nous sommes maintenant à votre disposition pour répondre à vos éventuelles questions. Bonjour Madame la Ministre, Tanguy Salin de Reuters. Je vais commencer par le sujet que Madame la Ministre évoquait à l'instant, le Sahel. Nous avons appris tout à l'heure, au moment même où vous vous réunissiez pour évoquer tous ces sujets, la mort du président tchadien Idriss Déby, qui est un pilier du G5 Sahel et de la stratégie de stabilisation de cette région. Donc je voulais simplement vous poser la question, est-ce que vous êtes inquiète des répercussions que cela pourrait avoir sur l'engagement des Européens au sens large au Sahel, et qu'est-ce que vous attendez ou espérez des nouvelles autorités tchadiennes? Merci. Alors, tout d'abord, nous avons appris avec émotion la disparition du président Idriss Déby. Et avant toute chose, je voudrais exprimer mes condoléances au peuple tchadien, mes très sincères condoléances. Je dois dire que la France perd un allié essentiel dans la lutte contre le terrorisme au Sahel. Le président Déby, qui assurait la présidence du G5 Sahel depuis quelques semaines maintenant, était très engagé dans cette présidence. Il avait notamment pris la décision de déployer le bataillon tchadien, un bataillon de 1200 hommes dans la zone des 3 frontières. C'était une contribution tout à fait éminente et attendue. Aujourd'hui, ce bataillon est engagé dans les opérations. Donc, ce qui nous semble essentiel désormais, c'est que un processus de transition démocratique puisse se mettre en place et que la stabilité du Tchad puisse être préservée. Et pour le reste, vous comprendrez que nous avons besoin d'un tout petit peu de temps pour bien analyser toutes les conséquences que pourrait avoir cette disparition. Ce qui est certain, c'est que la lutte contre le terrorisme au Sahel ne s'arrête pas et je ne doute pas que nous pourrons poursuivre ce qui a été engagé courageusement depuis déjà plusieurs années. Bonjour, Sabine Rau, Télévision Allemande. J'ai une question sur le Mali pour tous les deux. Madame la ministre, suite à l'investigation de l'ONU concernant le bombardement de l'armée française au Mali, on a pu constater une certaine colère au Mali vis-à-vis les troupes françaises. Donc, quelle est votre réaction sur ça? Und Frau Kramp-Karrenbauer, wir wissen vom französischen Präsidenten, dass er sich im Sahel mehr Unterstützung der europäischen Verbündeten gewünscht hat. Man hört, Sie sind in der nächsten Zeit auf dem Weg nach Mali. Können Sie sich, nachdem der Abzug aus Afghanistan jetzt beschlossene Sache ist, vorstellen, dort mehr Bundeswehrsoldaten zu stationieren und womöglich auch Ihren Auftrag dort auszuweiten? Vielen Dank. Tout d'abord, je voudrais rappeler que si la France est présente au Mali avec ses partenaires, c'est parce que le Mali nous l'a demandé. Et nous avons reposé à plusieurs reprises la question, car il est hors de question pour nous d'être présents sur un territoire souverain sans que les autorités de ce territoire ou de ce pays n'en formulent la demande. Cette question a été formulée au plus haut niveau par le président Macron il y a un peu plus d'1 an, c'était au sommet de Pau. La question est reposée régulièrement, ça a été le cas à N'Djamena
Et la réponse, c'est que oui, les partenaires que sont les Européens, dont la France fait partie, sont souhaités dans le cadre de cette lutte contre le terrorisme qui, vous le savez, est un combat de longue haleine. Alors, dans ce combat, il y a plusieurs armes. Et il y en a une qu'il ne faut pas négliger, qu'il ne faut pas sous-estimer, qui est l'arme informationnelle. Nous avons eu l'occasion, dans le cadre de différentes prises de parole, de dire dans quelles conditions certaines frappes ont été réalisées par les armées françaises. Nous avons réfuté absolument le fait que nous puissions être à l'origine d'une frappe qui aurait pu faire des victimes civiles. Un rapport a été initié par la MINUSMA. Nous avons répondu à toutes les questions de la MINUSMA et nous ne partageons pas les conclusions de la MINUSMA. J'ai eu l'occasion de m'en ouvrir auprès de l'ensemble de nos partenaires européens, car la confiance entre nous est évidemment fondamentale. Nous combattons ensemble, nous sommes présents ensemble au Sahel, et nous avons produit un document qui met en exergue un certain nombre de contradictions, d'insuffisances, de manquements aux règles normales d'enquête qui doivent être respectées s'agissant d'une institution qui pratique des enquêtes de haut niveau avec des standards qui nous semblent devoir être toujours respectés et qui, au cas particulier, je crois, ne l'ont pas été. Donc, qu'il puisse y avoir une guerre informationnelle au Mali et au Sahel, nous ne le découvrons pas, mais nous voyons bien quels effets cela peut avoir. Au cas particulier, ça n'a pas eu l'effet peut-être escompté que de dissuader nos partenaires européens de continuer de se battre à nos côtés et à côté des partenaires sahéliens, mais on voit bien quelle est l'intention. Donc je pense qu'il faut avoir une vision complète du champ de bataille et y inclure cette dimension de l'information qui est parfaitement maîtrisée par les groupes que nous combattons. Was die Frage der Bundeswehr anbelangt, zuerst einmal ist festzustellen, dass die Bundeswehr über die Fähigkeiten verfügt, in unterschiedliche Formen von Einsätzen auch in der Sahelzone zu gehen. Dass wir uns konzentrieren, vor allen Dingen auf das Thema Ausbildungs- und Trainingsmissionen, das geschieht auf der Grundlage der Entscheidung des Parlaments, denn Sie wissen ja, dass wir nicht selbst in den Einsatz gehen, sondern dass das Parlament uns in diesen Einsatz schickt. Und wir werden, und das ist unabhängig von der Entwicklung in Afghanistan, morgen im Kabinett eine Fortschreibung und eine Ausweitung und Vertiefung der Sahelzonenmandate beschließen. Insbesondere werden wir unsere binationale Ausbildungsmission mit der Armee in Niger, genannt Gazelle, in die europäische Ausbildungsmission integrieren. Und wir werden im Rahmen von EUTM Mali, also der Ausbildungsmission, uns sehr stark darauf konzentrieren, in Sévaré ein neues Ausbildungszentrum dann auch im Namen und auch für die Europäische Union aufzubauen und dort die Ausbildung weiter zu professionalisieren. Und dazu werden wir auch die Mandatsobergrenze erhöhen, das heißt auch mehr Soldatinnen und Soldaten in die Sahelzone entsenden. Une question à vous deux sur le SCAF ou FCAS. La première, Madame Kramp-Karrenbauer. Sie haben einen Vorschlag bekommen von den Industriellen zur Arbeitsteilung und auch zur Teilung der Frage des Leadership. Sind Sie damit zufrieden? Bietet das jetzt die Grundlage dafür, die von Ihnen genannte Vorlage für den Haushaltsausschuss bis Ende April zu erstellen? Oder fehlt noch irgendwas? Sehen Sie irgendwo noch Diskussions- oder Änderungsbedarf? Et la même question pour vous, Madame Parly. Avec peut-être cette nuance, il y avait côté français pas mal de soucis, que l'Allemagne en demandait trop.
trop en ce qui concerne la partie industrielle, le workshare, trop aussi en ce qui concerne les questions de leadership et aussi trop en ce qui concerne le droit de propriété intellectuelle. Est-ce que ces soucis ont été soulevés ou est-ce qu'il y a toujours la nécessité d'en discuter? Merci. Also ich kann sagen, wir haben über alle diese Fragen gesprochen. Zuerst einmal, das Prinzip ist wirklich wichtig, dass wir gesagt haben, wir als Politik erwarten von der Industrie, dass sie eine tragfähige Grundlage der Zusammenarbeit findet, die wir dann auch entsprechend akzeptieren. Das waren schon harte Gespräche in den letzten und intensive Gespräche in den letzten Wochen. Wir können aber sagen, dass insbesondere, wo es um den eigentlichen Flugzeugbau geht, wir eigentlich vor einer guten Lösung stehen. Es gibt aber noch Fragen zu klären, weil wir ja nicht nur zu zweit sind, sondern auch zu dritt mit Spanien. Und es gibt auch noch Fragen zu klären, was die IPRs anbelangt. Aber wir haben noch einmal sehr, sehr deutlich gemacht heute, dass wir auch klar erwarten, dass dies in den nächsten Tagen geschieht, weil wir ansonsten wirklich auch Probleme haben, die Zeitlinie zu halten. Und wir wollen, dass FCAS nicht sich um Monate verschiebt, weil wir nicht rechtzeitig in die parlamentarische Beratung in den Bundestag hineinkommen. J'ai peu à ajouter à ce que Annegret Kramp-Karrenbauer vient d'indiquer. On prête toujours aux partenaires toutes sortes d'intentions lorsqu'il s'agit de préparer un accord. Je crois qu'elle l'a dit, ce qui se joue en ce moment, c'est un projet qui va nous occuper pendant des années, puisque ce que nous préparons, c'est un avion de combat du futur et un système de combat aérien du futur pour les années 2040 et probablement la deuxième moitié du XXIe siècle. Donc il est essentiel que les principes sur lesquels les industriels ont travaillé soient des principes solides qui garantissent que ce grand programme militaire verra le jour et répondra parfaitement aux besoins de nos armées, tout en respectant, bien sûr, des principes fondamentaux et bien légitimes, c'est-à-dire un principe de répartition équitable, en particulier parce que l'Allemagne, la France, ont des industries de défense, des capacités en matière technologique et ont des aspirations tout à fait légitimes en matière d'emploi et de développement des technologies. Donc, si nous avons pris un peu de temps, peut-être un petit peu plus de temps, c'est pour nous assurer que ces principes-là sont bien respectés. Et nous pensons qu'il est préférable que ce soit les industriels qui commencent par se mettre d'accord et qu'ensuite nous prenions le temps, ce que nous faisons en ce moment, pour analyser pleinement les propositions qui nous ont été faites par les industriels. Donc, n'exagérons rien, les industriels nous ont formulé une offre au début du mois d'avril. Nous avons l'intention d'être au rendez-vous à la fin du mois d'avril. Il y a encore quelques discussions ici ou là, donc je ne veux pas présager de l'issue, mais ce que je peux dire, c'est qu'avec Annegret Kramp-Karrenbauer, nous avons toujours des discussions totalement franches. Nous n'esquivons pas les difficultés. Elles ont existé, elles peuvent encore exister, mais nous essayons de les surmonter étape après étape, pas à pas, dans un climat de confiance et de respect mutuel. Et je crois que cet esprit-là, il est celui dont nous aurons besoin encore dans les prochaines années, car un programme de cette ampleur nécessite beaucoup de confiance. Et cette confiance, nous la partageons. Bonjour, Julia Nauer, agence de presse allemande. J'ai aussi deux questions pour vous deux. La première pour Madame Kramp-Karrenbauer. Sie hatten sich ja auch vorgenommen, über die Ukraine zu sprechen.
Was ist dann da die gemeinsame französische Strategie? Wie kann man die Ukraine unterstützen? Was ist auch die europäische Antwort? Wie gefährlich schätzen Sie die Lage ein? Und bekommen Sie im Normandie-Format Poutine nochmal an den Verhandlungstisch? Et la même question pour vous. Vous parlez de la situation en Ukraine. Qu'est-ce que la stratégie commune et qu'est-ce que la réponse de l'Europe pour soutenir l'Ukraine? Und wenn ich es mir ganz am Schluss noch erlauben darf, wir blicken ja auch neugierig nach Berlin. Vielleicht haben Sie noch ein, zwei Sätze zur Personalie Armin Laschet. Dankeschön. Tu veux commencer? Nous avons évidemment notre attention tournée vers l'Ukraine, pas seulement depuis quelques jours, mais depuis de nombreux mois maintenant. Et nous observons le renforcement de la présence et de l'activité russe en Ukraine avec énormément de vigilance. Nous avons des contacts étroits. Le président Macron et la chancelière Merkel s'entretiennent très régulièrement de cette question. Le président Zelensky était à Paris vendredi dernier et nous avons profité de cette visite pour pouvoir avoir un échange avec la chancelière Merkel, le président Macron et le président Zelensky. Depuis, il y a eu une réunion dans le format Normandie qui associe, outre ces trois pays, la Russie, et les contacts diplomatiques se poursuivent à haute intensité. Donc, je crois que nous sommes tous très conscients des sujets et le président Macron, comme la chancelière Merkel, sont très investis pour poursuivre les échanges diplomatiques afin d'éviter toute forme d'escalade dans la région. Ja, wir haben uns in der Tat auch mit diesem Thema befasst und was uns eint, ist, dass wir natürlich beide sehr, sehr aufmerksam, aber auch mit einer gewissen Sorge in die Ostukraine schauen auf die massive Massierung von Truppen auf russischer Seite. Wir sind uns aber auch sehr einig bei der Einschätzung, dass dies eine gewisse Art von Muskelspiel ist, die auch aus unserer Sicht dazu dienen soll, mögliche Reaktionen zu provozieren, sowohl von der ukrainischen Seite als auch von Seiten der Staaten, die an der Seite der Ukraine stehen. Und es ist für uns ganz wichtig, dass wir uns auf dieses Spiel nicht einlassen, dass wir die Formate, die es gibt, das Normandie-Format, das Minsk-Format, andere Punkte, alle Gesprächskanäle nutzen, um zu einer Entspannung der Situation zu führen, um auch in der politischen Lösung dieser Krise voranzukommen und dass wir die Möglichkeiten, die wir haben, auch bilateral in den Beziehungen etwa zur Ukraine, die wir als Deutsche unterstützen, zum Beispiel die Ukraine bei ihrer Streitkräftereform, wir unterstützen sie bei der Frage der Sanität und andere Partner tun dies in anderen Feldern, dass wir dies auch weiter tun und dass die Ukraine auch weiß, dass sie sich auf uns verlassen kann. In dieser Einschätzung sind wir uns sehr einig. Und was die deutsche Innenpolitik anbelangt, wir haben, wenn ich die Nachrichten richtig deute, nicht nur einen Kanzlerkandidaten der CDU, sondern auch der Union. Das ist eine gute Entscheidung und das bietet jetzt die Gelegenheit, auch auf dieser Grundlage in den Wahlkampf zu starten. Und auf diesen fairen Wahlkampf freue ich mich auch, denn es geht um entscheidende Weichenstellung für Deutschland. Merci beaucoup.